right, I don't like that. Dem a stuff up inna mouth, dem nuh like that. Dem a burn dem out like newspaper. Di fire pon di hater. Watch mi dogs dem, know how mi feel. Yeah. Right. Yes, sir. Yes, sir, sing it. Mi nuh know wah dem a pree bout. Aquino. Dem cyaan bless mi like remote. Oh. Dem send Aquino nuh like that. Dem people dem nuh like that. Dem a burn dem out like newspaper. Hey. Stop fire pon di hater. Oh. Imagine. Dem nuh want hear Martin Sahel. Mi nuh know wah dem a pree bout. Aquino. Cyaan press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie that. Mi a step up inna life, dem nuh like that. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Alright, that she a give mi. Slicker, much ackee have inna that bag, yeah? Two dozen ackee. Two dozen. Sell mi that, you know. I'm a paid me thing that one. 150 a bag. Can't do that. Eh? You better get dem three bills and go on. Three bills and go on. 150 a bag, ackee nuh deh, you know. Alright, man, I buy dem from you, man. Three bills. You know. Boy, are they? Buy it from her. Go on, sir. Go on. Right, they go take dem the 20 down this way. Two dozen can do? Freeze rice. What? No, pumpkin. What? Pound a pumpkin. Three tin a mackerel, eh? The three tin a mackerel. No, mackerel nice. Tall P. No, mi get no can do. You see? Can. Mi have to more than that. You must say, ackee nuh deh bout him. This ackee deh, ackee nuh deh bout him, man. No, ackee. Skip mi still to get it. Sure, no. You know, mi say, two dozen, so this one I get six dozen for it. Six bills for two. Yeah. You see, tell him I tell you, six bills a man give mi. 'Cause I say, mi say, because I get nanny right now for dem. Yeah. I think I got six bills a man. Six bills. Yeah. Alright then, Blicker. Blicker, but you see now, if yuh gonna make the circle, if yuh gonna make the circle and sell more, bring another dozen come. Alright, let me see, let me see, let me see, let me see. You must can find one more dozen, see. One more dozen, right, you see. That can go on with the season rice. The man say, yeah, man. Yeah, come on, yeah. Yeah, Yankee. See, man, 'cause we visit him last night, but you done know the dark. So him coulda get fi thank you for the meal we provide for him, you see mi? So, big up yourself and make dem know who you is. Yeah, mi a Willie Boss, you know that, and dem know that already. Dem know that. Thank you for you give me last night, yes, sir. I never need nothing from morning. Yeah. Thank God, no, I don't need nothing neither. Mi thank you, sir. And bless everything. Yeah, yeah. Struggle is real. Yeah. Nuff time I tell you, mi get and cold. But more time nothing nah go on fi eat, you know. Sometimes mi tell you at night. Like yesterday, you know, four meat up all night. Yeah, but when time we bring the food come? Yeah, and more time we just stay in the man, but every now and then body up the food fi give me. You understand me? Yeah, yeah. You know, mi house be there, I'm coming in 1 o'clock with them, so, you know. Oh, last night? No, this morning. Oh, this, oh, you come right there? Still got me a little, you know, that. Yeah, yeah. You know. Nooks and stumpy. Yeah, man. Big dem up, man, isn't it? That goes, man. You have to take advantage of them, take care of them. Yeah. Yeah. You remember when you take advantage. Oh, oh. Yeah. Alright, bless up yourself with this, yeah? 'Cause you say you know from morning. Yeah, so at least that you can buy something with that. Yeah, you can buy a food item. Yeah. So you done know when dem see the program, yeah, when Yankee dem see it, dem a try to bless you up same way. 'Cause what you say, you not really going with nothing right kind of. Nuff time, yeah. You know, nuff time, yeah, take little and nuff time, give money, yeah, so. Yeah. Little bread. that. Mi understand seh rough, man, isn't it? Tough. Lot of people deh a go through it. Two youth still, mi get two youth, one a 40 and one a 42. Years now, mi nuh see dem. Yuh see mi, so di struggle weh yuh a go through, yuh understand seh it kinda tough, yuh see mi a seh? And it's good fi at least now coulda come provide yuh wid a likkle meal same way. And like yuh come mek mi know seh, yo, nothing nah really go on, so give yuh a likkle change weh mi can have fi give right now, yuh see mi? So when Yankee dem watch a program and anything, yuh know, dem still see what dem can do same way. Yeah. Yuh see mi, yuh can big up di Ellis dem as usual, so yuh done know di Ellis dem know yuh. Up all the while, like, more time pedal. Yes. One out there. More time if yuh think come give mi two. Pedal. Yeah. Yeah, man. Yeah, man, Pedal a sample, man. Yeah, man, good youth, man. Mi tell mi go up to, I probably never ever go up and get a visa. And di whole a him family up there alone down there. So mi seh to him seh, then weh yuh a wait for? Yuh have di visa. Try one, yeah, man, di first go and go and get a ticket. Yeah, yeah. I tell him seh, man, go di next. So yuh see, that mi a tell yuh, man. Try, nothing try, nothing done. Yeah, well, man, di visa, even that, di visa going down prison the time, that di visa. Yeah, yeah, I understand. I'm telling you, man, come from like you need to look out for them, you know. Yeah, yeah. I understand, man. So, mi want seh anytime we a look out for any meal, yeah, man, we definitely come circle yuh and mek yuh have some, yuh see mi? Yeah, man. Or yuh can circle round here evening time. Yeah, well, we can circle my friend here. Yeah, yuh can circle round here like in di evening time. When time we a cook, we mek sure seh yuh have food. Yeah? Like yuh could try to provide yuh wid some food at daytime, so. Yeah. So yuh can circle, yuh know di shop right there, so. Yeah, just circle di whole. Yeah, yeah, di Wow Chef shop, di blue shop. So yuh can just circle there, so. At daytime, yuh see mi, like, in di evening time, when yuh food. Yeah, man, just come when yuh want fi come then. Yeah? Sometimes I find a good thing and a little rice and Yeah, yeah. Alright, whenever yuh can come, yuh come. Yeah? When di need is there, so yuh can forward and we definitely try to assist yuh to when time yuh can get di assistance, yeah? Yeah, Elephant. Yankee. Well, and take care of yourself, yes, sir. They both see you here from us. Yes, sir. Yeah. Thankfully, yeah. And the wallet man do the thing about it. Yeah, yeah. But, thankfully, yes, sir. Yeah. Alright, give thanks, yeah, my general. Yes, sir. Yeah. Alright, bless up. Stuff from Canada, from Marlene Jenkins and her daughter Kiosha. So yuh know seh most a dem ting dem have name pon dem. So mi just a go through di barrel dem as we deh here, as we speak. Yeah, so we have barrel and things, so we have go sort out. So, Jella, so yuh name deh pon this, from Marlene Jenkins and her daughter Kiosha from Canada. Marlene Jenkins and her daughter Kiosha from Canada. Whole heap a love and respect. Straight. And thanks for everything. Yuh see mi? Straight. Yeah, so we deh a go through some stuff. Little by little, so. Yuh see that? And yuh know seh, this seh chef. Chef. Whoa. Whoa. Yeah, man. So we deh a go through di stuff dem, yuh know, we go through dem, we a shoot dem. Yeah, man. So this is the chef for the kitchen. Yeah. From Marlene Jenkins. And Kiosha. And Kiosha from Canada. Marlene Jenkins and Kiosha. Whole heap a respect, yuh know. Yeah. Whole heap a respect, yuh know. When we have kitchen, put in some chips and all different type of things. Yes, mi a seh. Yeah. Whoa. Whoa. Whole heap, yuh know. Alright, let me see what. Tell her seh mi niece born now, yuh know, seh Kiosha born yesterday. Okay. Kiosha. So Kiosha. So she get the name now. Yeah. Kiosha. Yeah. Let's see on the picture. Right, Kiosha born. Well, look at it. Oh. Little Kiosha. There's a little Kiosha this. Yeah. Ah, Marlene Jenkins, see there? Little Kiosha. How far you now? Just born. Arrive on the universe. Straight, yuh know. Representing Bibi niece. 2020, yuh know, and 21 a come and she just arrive, so. Oh, so yuh get di chef book now? Yeah, man, mi have di book too, yuh know. See di Marlene Jenkins. Yeah. Yeah, man. Chef book. Yuh see? Alright, so we still a go through di barrel. Yeah. Liquor. This is liquor. Liquor. Come, liquor. This is from Marlene Jenkins. Marlene Jenkins and Keosha from Canada. Okay. Marlene Jenkins, big up yuhself, yuh know. Many blessings and many thanks fi dis, yuh know. And Father God bless yuh and keep yuh and yuh daughter, and also di adding people dem also. Alright then. Also, yuh have this as well too. Liquor. From di same person? Yeah, from Marlene Jenkins and Keosha. Marlene Jenkins and Keosha, thank you very much. May God bless you and keep you. Many Christmas when it comes. Oh, so chef, oh, so we write a menu pon again. Yeah, man. So more books again fi yuh, chef. Just print up a menu pon di board, yuh know. Print up a menu. Yeah, man, Marlene Jenkins, yuh know. Yeah. Yeah, man, busy, man. Yuh wanna, yuh know, yeah. Whoa, chef. Whoa. Yeah, man. So yuh have some stuff here for di kitchen? Yeah. And yuh know, Marlene Jenkins and Keosha. Bare stuff here fi di kitchen, weh yuh have all. Oven holder. Yeah, man, yuh see. So this is from Marlene Jenkins and her daughter Keosha. Same. Marlene Jenkins and daughter Keosha. Same way. Whole heap a respect, yuh know. Jah Jah give yuh a big cake to go up later. Tall P. Go. Oh, yuh have file now. Come through, Tall P. From Marlene Jenkins from Canada. Marlene Jenkins. Her daughter Keosha. Whole heap a respect, yuh know, Marlene Jenkins and her daughter, yuh know. Whole heap a beautiful love, yuh hear dat? Yeah. Wow. Man, Christmas gifts, yuh know? Yeah. Yeah. Baby. So, from Marlene and Keosha. Oh, that's a top. Pull it up and see it. See it. Yeah. And a nice belt. Butterflies. Alright, thanks, Marlene and Keosha. Nuff love and respect. Thank you, guys. Yeah, man, put di belt on. Psalms. So we have a little gift for Psalms from Marlene Jenkins. Thank you, Marlene Jenkins. Oh, yes, man. Marlene Jenkins. Yuh know, whole heap a thanks, yuh know. Yeah. Yeah, man. Holy, holy Marlene. Yuh see, yuh like it? Dream team, yuh know. Bro, yuh know. Young dream team, dem soon get to di dance, yuh know. Yeah. Yuh see? So, present a shout out to Jella. Same way. From Marlene Jenkins. Big up yuhself, Miss Jenkins. Again. Yeah. Daughter, straight. So, liquor. Yeah. So yuh name it up on a little. Hold it again. Thank you, Marlene Jenkins. Yeah, Keosha. Many Marlene Jenkins, like a one sweet, yuh know. Whoa. Whoa. Whoa, Marlene, next time yuh send dem, send dem sweet, yuh send dem a bank and yuh pick dem. Bad. Skylar. From my sister, but she di think seh my sister deh a Jamaica. Okay. Yeah, 'cause she di talk to my mother, she think so. So, like how di baby just born, baby Keosha, can give her dem here. Some wipes. Thanks, Marlene, for the wipes to the baby. Yeah. Thank you very much. Yeah, Marlene, 'cause mi, my sister is in England, so yeah, thank you very much, see you, man. So I pass it on to the young born Keosha. Yes, Skylar, I got a gift for you. Tell him thank you. Thank you, Marlene. They look nice. Chef. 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 Di chef kitchen. Whoa, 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 shit. Whoa. Yeah. Check it out. Check it out. Yeah, man. Wow. I mean. Yeah, wow, wow. Hennessy a glass, you know. Wow, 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 wow. Check. Stop a ras. Beautiful thing, you know. Yeah, man. Whole heap a respect, you know. Marlene. Marlene Jenkins. Daughter Keosha. Daughter Keosha, you know. Chelsea color, you know, Dream Team color. Yeah. Liverpool, color red. Liverpool, you know. Man U. Red. Man U. Red. A Man U. Yeah, wow, chef. I know mama coffee. A di coffee dat tonight, man. Yeah. So di coffee mix tonight. So, wow, chef. Yeah, chef, wow. Chef, wow. So yuh know seh when di Dream Team seh, yo, coffee inna di morning. Yeah, man. Yeah. See it yah, so yuh have a coffee maker. Yeah, man. Marlene Jenkins and Keosha. Yeah, man. Now, French coffee. So yuh have a coffee maker. Whoa. Yeah, man. Whoa, di man dem want tea. Ali. Ali is here. Ali. What's up? Ali family. Come in. Ali is here. So we got something for Ali family. Yeah. I said Ali family on it. Yeah. I don't know which one in your family. Yeah. Yes, yes. Ali family. From Marlene Jenkins and Keosha. Marlene Jenkins and Keosha, big up yuhself, yuh know. Yuh see mi a seh, give thanks fi it, yuh see mi a seh. Ali family, yuh know seh a my family straight. Yeah. See mi a seh, one love, yuh know. So yuh have to just know who in di family. Yeah, forget it. Forget it. Oh, chef. I put dem in di kitchen. Dem in di kitchen. Nah, bro, mi a look inna mi bag. Kitchen. Any chickpeas. Kitchen. Curry dem deh. So curry dem deh. Yuh know dem pretty. Dem a vegetarian fi start, no? Chef. So we have, whoa, Nestle Milo. Yeah. To di wow chef. Wow. To di wow kitchen. Di chef stack out, yuh know. Chef stack out. Yuh see di kitchen stack out. Yeah. Want a coffee, a black coffee, yeah? Yes. Want coffee with cocoa. Kitchen stack out. Coffee with chop, chop. Whoa. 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 All type of food and fun. Mind di coffee. Man. See dem put up. Joel, I like how yuh go. So yeah, look. Joel, I'm gonna get some put up night. Put in a shop deh. Yeah, man. 'Cause when we put up, we go set up di shop. Yeah. And give dem a view when inna set up. Yeah, man. Set up, yeah. So we a go up inna deh. Yeah, man, set dem up. And set dem up. Yeah, man. Get some nails and put dem up. Whole heap a respect, yuh see? Yeah. Fix up di shelf. I know we a fix up di shop fi di people dem, yuh know? Yeah. And we alone now, so we are di people dem. Alright. Yeah, man. Chef, 'cause yuh have to go inna di shop. See dat one bakery? Bakery. So mi know oatmeal this. So cream pie. So yuh can make it? Yeah. Instruction deh deh. Never make it yet, yuh know, we can. Just read it. So Bibi will show yuh. Read di ingredients and make it. Yeah. So it's chef sister. Baby. For di baby. Chef sister baby. So I put dem on one side. Yuh come get the fire. Italy, wait there, this a, what is Italy rice. Boy, yeah. So this a di Italy rice. I don't know what dat one yuh see deh. Dat one a di Italy rice. It heavy. Pull it out. Italy rice? Yeah. Pull it out and look bout. And see, yuh have spaghetti here. All this with di spaghetti. See deh more again. More pasta. Yes, man. Cook with di lobster. Pasta. Yeah, man. A rice, this is chicken and stack out. This is flour. She seh, yuh know, seh beer, dumpling, dumpling. Ali seh dumpling, dumpling. Yeah. Dumpling, dumpling. From Marlene Jenkins. Yeah. Yuh know. Marlene Jenkins. And a dear. Whole heap a respect, yuh know. A water, it have to just, it not to wash it up, because set and water and drop it in there. Yeah. So see it now? Yeah. We got some plates. Wow. Yuh see mi? So we nuh have to buy no plate fi now. Di people can go and munch pon these. Yeah. So that's it fi di tea plate. Fi di kitchen. Box dem off quick and fast. Wow. Yeah. Peas. Put dem pon di shelf, yuh know? Yeah, peas. Nice and peas. Nice soup. See, have more soup mix, peas. Kitchen. Kitchen. Nah run out. See there, chef pasta. Whoa. Kitchen. Curry and pasta. See there, more chef pasta. Whoa. Weh dem send out? What? Cornmeal. See that porridge, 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 porridge. Porridge, porridge. Yes, man. No lie, yuh know. This is basmati rice. Let mi stop tell lie. That's basmati rice. Yuh know it. Rice and peas. Nice. Chef. So yuh know, so once yuh have bread, yuh know, peanut butter. Yeah. And bread with jam. That's peanut butter again. See there? Both. And sweeten. These are for all the kitchen, chef. Yuh see mi? How many corn? These are chef. Chef Spice. It's the Italian spikes, huh? Italian spikes just reach. Just touch down inna di airport. Jesus, please. Italian spikes. If yuh nah stop cook, yuh know. Mi a tell yuh. Nah stop cook. See there? What a tall gas cylinder. More chefs. What, a peanut butter sandwich? Yeah, peanut butter with jam sandwich. Yo, everything. See the shelf? The shelf gone stock up. So yuh have sea salt. Sea salt. Hey, yuh have enough use a salt there. A little bit of use. Salt. A little bit. Chickpeas. Chickpeas, curry chickpeas. Boy, I get one curry chickpeas. Well, yeah, crushed tomatoes. Right now, my belly black to the kitchen. Wow, barbecue, garlic, sauce. Whoa. Chick what? Chickpeas. So, oh, so it's a for your Chinese stir fry. This a for the Chinese stir fry. Tough. When yuh do this? Yuh have to put your tongue between your teeth and say, "Tough fry." Stir fry. Indian. Yeah. Here as well, too. More chickpeas. Yeah, spice. Yo. See, yuh have gungo peas. And yuh have tea bag. Gungo peas, tea bag. Tea bag. And this is what now? Yeah, it's a veranda blend. This. Oh, this is the kids bag. And this is your spice. No, this is one out here. Extra virgin olive oil. Extra virgin olive oil. Yeah. Extra virgin olive oil. I like when I do your vegetables, Oh, chef. So, yeah, thank Marlene Jenkins and Keyosha. So the two barrel dem empty. Barrel 1 and barrel 2 empty. Barrel 1 and barrel 2 is empty. Jin Jin. Go and relax. Everything go. Which is right. Yeah. Yeah. Yeah, it is up and running. That's the plan. It's golden sugar. So a real gold is, wow, wow, chef. Yeah, man. Whoa, whoa. Coffee, yo. Yeah. So, likkle, baby, Salpy, Jella. Give Marlene Jenkins whole heap a thanks. Whole heap a respect and whole heap a thanks. One, must be one by one then. Three by one. So dem can hear likkle. Marlene Jenkins and Keyosha, many blessings and many thanks. Yeah. All of the things that we send for the dream team. And just go and bless up yuhself and yuh daughter from the corona and all of the donors dem. Merry Christmas to you and your daughter and your family. Salpy. Marlene Jenkins, beautiful love, yuh know. Yeah. Can't stop loving you all over the world. Yeah. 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 Merry Christmas all over the world. Jella. Yeah. Marlene Jenkins, big up yuhself and yuh daughter. More love. And more, just take care of yuhself. And whole heap a niceness. Yeah. Straight. Straight. Merry Christmas and Happy New Year when it come. Pastor, for the gift. Thank you, Marlene Jenkins, for this gift for my lovely family. So, big up all of the donors dem again. We love that. Right now, my belly signed to the kitchen. I love that. Yeah. My belly signed to this kitchen. Italian. Oh, God. Yo, boss man. Baby. Big up on yourself. Big up Marlene Jenkins and Keyosha. Thanks for the gift and thanks for the support. And may God continue to bless you. Merry Christmas and a Happy New Year when it comes. Great. Marvin, anything to say? Marlene Jenkins, Keyosha, blessing love. I want love myself. Yeah. And always I do the thing, so keep on doing it. Yeah. Blessing. Light part. Yeah, Marlene Jenkins, thanks for your contribution and more love, you know. Merry Christmas to you and your family. And Happy New Year when it comes. Yeah. Jin Jin. Yes, Marlene Jenkins and Keyosha, blessing love. Every time, yuh see mi, give thanks to things dem for the chef and everyone. Yeah. For the dream team. Yeah. So really appreciate and really give thanks a lot for it. Yeah. Blessing, And have a Merry Christmas and a Happy New Year when it come, right? Yeah. Bless. And now the Wow Chef, Wow Chef, Wow Chef, Wow Chef. Yeah, Marlon Jenkins. Yeah. But I make the shop look beautiful. Yeah. And the Christmas yet, and right now Christmas mi a see. So mi have whole heap a thing fi deal with the team. Yeah. Whole heap a respect. Yeah, Marlon Jenkins. Yeah. Keosha. Happy New Year and time it come, yeah? Yeah. Whole heap a respect, yeah? Bless. Thanks fi things dem, yeah? Alright. Thanks fi things dem, yeah, Marlon Jenkins. Yeah. Oh, yeah, mi feel bad. Mi get a cup of coffee. Mi make a coffee right now fi baby, so. Yeah, so see. Right thing yuh send come fi mi, Marlon Jenkins, yuh know? Yeah. Yeah. Yuh can blend di coffee. Oh, John, yuh know di tea we go boil. Yeah. Milo. Yeah. One thing can't boil a porridge, so. Whole heap a respect again, Marlon Jenkins, yuh know? Yeah. Nuff love, nuff respect, yeah. Yeah. Give thanks. Love fi Marlon Jenkins. Yeah. Whole heap a love. Yeah, Marlon Jenkins again. Whole heap a love, yuh know. One bag deh, someone bring yesterday. Alright then, so this slippers as well too. Dem call dem di Jesus slippers. Yeah. So we're gonna give this to Light Parks. Yeah. Light from Marlon Jenkins and Marlon Jenkins, thanks fi yuh slippers, yuh know. And mi seh have a good Christmas and a Happy New Year. Yeah. Yeah. Bless up yuh family. Straight. Yeah. Everybody get something. Abigail. Abby, Abby, hello, kids, kids, kids. Hello. Hello, hello. Good evening. Good evening, nurse. Night, nurse. Hello, kids. Hello. All right. Hello, hello, kids. Say hello. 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 Yeah. Bamboo. Yes, Abigail. Long time don't see. Yeah, man. How di Christmas fest so far? Alright, so far, I thank God fi life. Which is why you have to give thanks. Guess? Yeah. Yuh know how much? 13 years old. I guess how much. Guess what's up, Abigail? Today I'm gonna bring a gift for you from Canada, from Marlene Jenkins. Wait, so we also have a different thing for you as well. Let me take out, yeah, one out of the bag. So you want it separate. You got your name on it. It's Abigail. This is from Marlene Jenkins and her daughter Keosha from Canada. Thank you, Marlene Jenkins. I appreciate it. Yeah. I also got a bag here, so it said nine children. So you know to sort it out for the kids dem. Children. You're nine children. 'Cause you're the mother now. Yeah, you're the mother now. So you have to know to sort it out properly. Thank you very much. I appreciate it from you guys. Yeah. Well done, and you know, mi a go and keep di faith, mi and di kids dem. Yeah. Same way. You know, and God bless you guys. Same way, 'cause you still a support di same way, no matter what. Yeah, you're the dream team nurse, you know. Yeah. All right. So you done know, still a give di support, you understand? And we always will do. Yeah. And for guests. Yes, give me how much? Right, so we have for guests now. Yeah, the young talent, yeah, football. 'Cause what year you get promise, you get a boots to continue pursue your career. You play ball now? No. Yeah? You not play ball now? See, so you never play ball and that no more. You see mi? So we a give thanks to Kevin from New Jersey. Yeah. Well, Kevin purchase a boots for you. Yeah, man, you know, get the boots. You know, the coach is like get the boots. Yes. Yeah, so from this boots, pair of boots is from Kevin from New Jersey. Yeah. So you done know it go. Yeah, that's Kevin from New Jersey. Thank you, Kevin from New Jersey. I appreciate it. Yeah. So is that your size, that? Sure. Sure, sure you lie. Yeah. And you lie. No lie, man. It fit. You like it, Adidas? Inside, man. You want to try it? 'Cause we don't want you blind here, you know. Same size, man. You like it can fit him, so you don't have to play football and that no more. Yeah, man. One left. See, So yuh mek sure she have di left first. One left. Yeah, man, please fit him. Foot weh him deh straight, yuh know, it a fit him. Please, mi a beg yuh, fit him. Yeah, so him can score some goal. Yeah, man. Thick, man. Yeah, man. See deh? I eat dat, man. Yeah, man, it good, man. It big, a likkle bit bigger dan him foot. I eat dat? Yeah, it a stretch. Yeah, stretch. Yeah, stretch, man. Dat squeeze deh? No, no squeeze. No squeeze. It a stretch. Stretch. Yeah, so watch out, watch out. Some bag with some. Put all a back. A so baller play dem boot. Stretch it. Yeah, man. So yuh dat guess. Young too. Yuh nuh waan let up dat, yuh know. Yuh love it, yuh know. Yeah. Nah, give it up. Alright. If dem want yuh give it, we fi go swap. Swap what? Yeah. Swap a ball pon di top a it. Yeah. Yes, what happen? Fi him size. Yankee a talk bout him too, yuh know. Yeah. Man seh, yuh know him favour. Yes. Man seh, yes, man. Dem tell him a Hoover. Man. Hoover son. So we can get some goal. I mean, di man favour. So we can get some goal out of dat now, guess. Yeah. Yeah. Yes. Show a move, give a likkle move now. Oh, yeah, dat. Yeah, yeah. Yuh nuh haffi play football inna dat no more. Yeah, no, dat's no one. See back, I guess. So yuh have dat. Here's the next foot. Yeah, insole. Yeah. Alright then, so blessings and give thanks. Here, Kevin from New Jersey. To di boots fi Guess. Thanks, Kevin. I appreciate that. Yeah. Abigail. Marlene Jenkins and Keosha, thanks for the gift for Abigail and family and kids. Grateful. Alright then. Kids. Yeah, kids. Hope yuh enjoy di gifts. Alright, so kids. Kids, oh. So thank you. Kids, how unu doing? Seh fine. Fine. How unu doing? Fine. Come again. How unu doing? Fine. What? What? Yeah, yuh see, fi him work now, we can understand fi him work. I'm glad. Yuh see, can understand him. When him nuh waan seh nothing. Yeah. 'Cause yuh see, if him seh something, yuh a go laugh. Yeah. Seh, "Tet up." Yuh, tet up. Tet up, bro. Alright, yeah, Abigail. Yeah, yeah. Guess? Yeah. Yuh dat. Again, yuh put in some work at di craft shop. Work, yeah, yuh know. Yeah. Di visitors dem come, di ting look good, yuh know. Yeah. Match up wid unu, yuh know. Yes, yeah. Can't mek unu have a pretty face like dat and nuh flop miself. Yeah. So mi have likkle paint deh, so mi a use it up. Brighten up di ting. Yeah. Mek it have a good taste. Can match up wid yuh up deh so, yuh understand? Yeah. Wow Chef, come match up wid Wow Chef. Yeah. Yuh understand? Glenn di craftman, so see deh. Him craft up and running. So yuh move so like a bicycle deh. Foot so like a bicycle deh. Pedal, him a pedal, man. Man a paint and a pedal at di same time. Dem can't press mi like real boat. Dem seh arcade, I don't like dat. Dem a stop mi inna mouth, dem nuh like dat. Dem a bun yuh out like newspaper. Drop fire pon di hater. Watch mi dogs dem, know mi feel. Yeah. Right. Yes, sir. Yes, sir, sing it. Mi nuh know wah dem a pree bout. Akino. Dem can't press mi like real boat. Oh. Dem seh arcade and nuh like dat. Dem people dem nuh like dat. Dem a bun dem out like newspaper. Hey. Stop fire pon di hater. Ah, imagine. Yuh know I am mad inside. Ah, I'm a Wow Chef. Go on. Kitchen stock out. Yeah, man, I tell them all. Good look, yuh know. Kitchen stock out. Zagga Zagga Zone. Yeah, okay, let me know if you Chicken well stock out. Whoa, whoa, whoa. Shot deh, I cut up di fruit fi di smoothie. Yeah, need more things in our. Yeah. So di smoothie machine up and running. So this is the guy who make the smoothies. So yuh haffi go find, yuh know. Yeah, 14. I look forward to dem thing in the daytime and evening time. Yeah. 14. So get the smoothie dem up and running. See the smoothie table out there. Weh yuh want, smoothie? Come, give me the money. Yuh like it? I'm taking this one, yeah? Can I take it? Can I take it? Weh, yuh nah get no smoothie though, yuh know? Can I still take it? I want smoothie. So mi can't take the money and don't give no smoothie. Can't buy mi a smoothie? Please. Can't buy yuhself a smoothie? Alright, then I make yuh hold the money and buy yuhself a smoothie. Now come here, baby. Alright, man, come here. Man cut up the pines dem now fi come sell the smoothie. Zaga, zaga, zaga. Yeah, man, the magic from a morning, yuh know. Yeah, the coffee maker there. Yeah, that plug it in a morning, a full of water. Yeah. The thing in there, so I'm getting the sugar, so I'm understand them take a cup of time, yuh know. Yeah. And the man things stack from the back to the front. See there? There's a cup that on top. Oh, yeah, that black one. Give thanks to Marlene Jenkins from Canada and her daughter Keosha. Stock out the whole chef counter. Marlene Jenkins from Canada, whole heap a respect and Nyosha. Keosha. Keosha, yuh know. Yeah. Yuh see mi a seh, mi love how the shop look, yuh know, look at Marlene Jenkins. Yeah, man, big stock out. Yeah, man, Marlene Jenkins. Kitchen well stocked. Yeah, man. I wanna get certain things here. Yeah. And more things, for more things are coming, so we can't have things nuff and little. Yeah. More of the things dem deh, more food cook for the people. But go for the, that. Yeah, man. Marlene Jenkins. Seh nothing, man. Marlene Jenkins. Seh nothing, man. Zaga, zaga, zaga. Rice. Yes, sir. Right, yes, sir. Right there. Right, yes, sir. Coffee maker there, right there. Proper good look, a good look. Yeah, man, season rice, yuh know. Yeah, man. Zaga, zaga, zo, and the man. And the whole chef in the kitchen. Kitchen, yuh know. So, yeah. Marlene Jenkins again, beg thank you for dem likkle flowers that we plant, yuh know. Yeah. Yeah, man, get a beautiful look inna the yard, yuh know. Of course. Yeah, man. Whole heap a respect, yuh know. Nyosha. Keosha. Keosha, Keosha. Whole heap a respect to Keosha. Yeah, man. Yeah. Yes, one rice, we go and wash it. Let me take out the rice on. Watch out now. Yuh see, live in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.